et vous risquez de soupirer encore longtemps si votre raison n'y met ordre. Me permettez-vous de vous dire ici mon petit sentiment? Parle. Le jeune homme que vous avez enlevé à ses parents est un beau brin bien fait. C'est la figure la plus charmante du monde. Il dormait dans un bois quand vous le vîtes, et c'était assurément voir l'amour endormi. Je ne suis donc point surpris du penchant subi qui vous a pris pour lui. N'est-il rien de plus naturel que d'aimer ce qui est aimable? Oh, sans doute. Cependant, avant cette aventure, vous aimiez assez le grand enchanteur Merlin. Eh bien, l'un me fait oublier l'autre, cela est encore fort naturel. C'est la plus pure nature. Cependant, il reste une observation à faire. C'est que vous enlevez le jeune homme endormi quand peu de jours après, vous allez épouser le même Merlin qui en a votre parole. Oh, ça devient sérieux. Et entre nous, c'est prendre la nature un peu trop à la lettre. Cependant, passe encore. Le pis qu'il en pouvait arriver, c'était d'être infidèle. Cela serait très vilain dans un homme, mais dans une femme, cela est plus supportable. Quand une femme est fidèle, on l'admire, mais il y a des femmes modestes, qui n'ont pas la vanité de vouloir être admirées. Vous êtes de celles-là, moins de gloire et plus de plaisir. À la bonne heure. De la gloire à la place où je suis, je serais une grande dupe de me gêner pour si peu de choses. C'est bien dit. Poursuivons. Vous portez le jeune homme endormi dans votre palais, et vous voilà à guetter le moment de son réveil. Vous êtes en habit de conquête, et dans un attirail digne du mépris généreux que vous avez pour la gloire, vous vous attendiez de la part du beau garçon à la surprise la plus amoureuse. Il s'éveille et vous salue du regard le plus imbécile que jamais Nigo ait porté. Vous vous approchez, il bâille 2 ou 3 fois de toutes ses forces, s'allonge, se retourne et se rendort. Voilà l'histoire curieuse d'un réveil qui promettait une scène si intéressante. Vous sortez en soupirant de dépit et peut-être chassé par un ronflement de basse taille, aussi nourri qu'il en soit. 1 heure se passe, il s'éveille à nouveau et ne voyant personne auprès de lui, il s'écrie « Hé !» À ce cri galant, vous entrez, l'amour se frottait les yeux. « Que voulez-vous, beau jeune homme ?» lui dites-vous. « Je veux goûter, moi !» répond-il. « Mais n'êtes-vous pas surpris de me voir ?» ajoutez-vous. « Eh, mais oui !» repart-il. « Et depuis 15 jours qu'il est ici, sa conversation a toujours été de même force. Cependant, vous l'aimez, et qui pisez, vous laissez penser à Merlin qu'il va vous épouser, alors que votre dessein m'avez-vous dit, est-ce qu'il est possible d'épouser le jeune homme? Franchement, si vous les prenez tous les deux suivant toutes les règles, le second mari doit gâter le premier. Je vais te répondre en 2 mots. La figure du jeune homme en question m'enchante. J'ignorais qu'il eût si peu d'esprit quand je l'ai enlevé. Pour moi, sa bêtise ne me rebute point. J'aime, avec les grâces qu'il a déjà, celle que lui prêtera l'esprit quand il en aura. Il est déjà le plus beau brin du monde. Mais sa bouche, ses yeux, tous ses traits seront admirables quand un peu d'amour les aura retouchés. Et mes soins réussiront peut-être à lui en inspirer. Souvent, il me regarde, et tous les jours, je touche au moment où il peut me sentir et se sentir lui-même. Si cela lui arrive, sur le champ, j'en fais mon mari. Cette qualité le mettra alors à l'abri des fureurs de Merlin, cet enchanteur aussi puissant que moi, et avec lequel je différerai aussi longtemps que je pourrai. Mais si le jeune homme n'est jamais ni plus amoureux ni plus spirituel, si l'éducation que vous tentez de lui donner ne réussit pas, vous épouserez donc Merlin? Non, car en l'épousant même, je ne saurais me déterminer à perdre de vue l'autre, et si jamais il venait à m'aimer, toute mariée que je serais, je vais bien te l'avouer, je ne me fierais pas à moi. Oh, cela je m'en serais bien douté sans que vous me l'eussiez dit. Femme tentée et femme vaincue, c'est tout un. Mais je vois notre bel imbécile qui vient avec son maître à danser. Eh bien, aimable enfant, vous me paraissez triste. Y a-t-il quelque chose ici qui vous déplaise? Oh, moi? Je n'en sais rien. Oh! Je vous en prie, ne riez pas. Cela me fait injure, je l'aime et cela vous suffit pour le respecter. Voulez-vous bien prendre votre leçon, mon cher enfant?
votre leçon pour l'amour de moi. Oh non! Quoi? Vous me refusez si peu de choses à moi qui vous aime? Voulez-vous que je vous la donne? Oh oui, da. Hein? Hein? Mon cher Arlequin, un beau garçon comme vous, quand une dame lui présente quelque chose, doit baiser la main en le recevant. Il ne m'entend pas, mais sa méprise m'a fait plaisir. Baisez la vôtre à présent. La voilà. En revanche, recevez votre leçon. Oh, je m'ennuie. En voilà donc assez. Nous allons tâcher de vous divertir. Oh, divertir. Diverti. Oh, divertir. Mais quel scandale. Brunet, l'amour vous appelle. Oh, je ne l'entends pas. Beau Brunet, l'amour vous appelle. Mais où est-il? Voyez-vous cet objet charmant? Ah, mais qui crie donc Les plus yeux haut? dont l'ardeur étincelle. Oh, hé, hé. Vous répète à tout moment. Beau Brunet, l'amour vous appelle. Dame, cela est drôle. Aimer, aimer, rien n'est plus doux. Oh, apprenez-moi cela. Votre ignorance, quel bonheur pour moi quand j'y pense, qu'à-t-il sans sage plus que vous? Eh bien, mon cher Arlequin, ces tendres chansons ne vous inspirent-elles rien? Que sentez-vous? Oh, je sens un grand appétit. Mais c'est qu'il soupire après sa collation. Mais voici un paysan qui va nous faire le plaisir d'une danse de village. Après quoi nous irons manger. Mon cher Arlequin, vous vous endormez donc? Que faut-il donc faire pour vous amuser? Emmenez-le. Il se distraira peut-être en mangeant du chagrin qu'il le prend. Trivelin, je m'en vais d'ici pour quelques moments. Quand il aura fait sa collation, laissez-le se promener où il voudra. Vous me fuyez, belle Sylvia? Que voulez-vous que je fasse? Vous m'entretenez d'une chose qui m'ennuie. Vous me parlez toujours d'amour. Je vous parle de ce que je sens. Oui, mais je ne sens rien, moi. Voilà ce qui me désespère. Ce n'est pas ma faute. Je sais bien que toutes nos bergères ont chacune un berger qui ne les quitte point. Elles me disent qu'elles aiment, qu'elles soupirent. Elles y trouvent leur plaisir. Pour moi, je suis bien malheureuse. Depuis que vous dites que vous soupirez pour moi, j'ai fait ce que j'ai pu pour soupirer aussi. Car j'aimerais autant qu'une autre à être bien aise. S'il y avait quelques secrets pour cela, tenez, je vous rendrai heureux tout d'un coup. Car je suis naturellement bonne. Et hélas, pour de secrets, je n'en ai pas d'autre que celui de vous aimer moi-même. Apparemment que ce secret-là ne vaut rien, car je ne vous aime point encore. Et j'en suis bien fâchée. Comment avez-vous fait pour m'aimer, vous? Moi, je vous ai vu. Voilà tout. Voyez quelle différence. Et moi, plus je vous vois, et moins je vous aime. N'importe. Allez, allez, cela viendra peut-être. Mais ne me gênez point. Par exemple, à présent, je vous haïrais si vous restiez ici. Je me retirerai donc, puisque c'est vous plaire. Mais, pour me consoler, donnez-moi votre main, que je la baise. Oh non!
On dit que c'est une faveur et qu'il n'est pas honnête d'en faire. Et cela est vrai, car je sais bien que les bergères se cachent de cela. Personne ne nous voit. Oui, mais puisque c'est une faute, je ne veux point la faire qu'elle ne me donne du plaisir comme aux autres. Adieu donc. Belle Sylvia. Songez quelquefois à moi. Oui, oui. Que ce berger me déplaît avec son amour. Toutes les fois qu'il me parle, je suis toute de méchante humeur. Qui est-ce qui vient là? Oh mon Dieu, le beau garçon! Dom. Vous êtes bien pressé. Je me retire car je ne vous connais pas. Ah, vous ne me connaissez pas, tant pis. Oh, faisons connaissance, voulez-vous? Je le veux bien. Oh, que vous êtes jolie. Vous êtes bien obligeant. Au point, je dis la vérité. Vous êtes bien jolie aussi, vous. Tant mieux. Où demeurez-vous? Je vous irai voir. Je demeure tout près. Mais il ne faut pas venir. Il vaut mieux nous voir toujours ici. Parce qu'il y a un berger qui m'aime. Il serait jaloux et nous suivrait. Ce berger-là vous aime. Oui. Mais voyez donc cet impertinent. Je ne veux pas, moi. Est-ce que vous l'aimez, vous? Non. Je n'en ai jamais pu venir à bout. C'est bien fait. Il ne faut aimer personne d'autre que nous deux. Voyez si vous le pouvez. Oh, de reste, je ne trouve rien de si aisé. Tout de bon. Oh, je ne mens jamais. Mais où demeurez-vous aussi? Dans cette grande maison. Quoi? Je la fais? Oui. J'ai toujours eu du malheur. Mais qu'avez-vous, ma chère amie? C'est que cette fée est plus belle que moi. Et j'ai peur que notre amitié ne tienne pas. Oh, j'aimerais mieux mourir. Vous m'aimerez donc toujours? Tant que je serais en vie. Ce serait bien dommage de me tromper, car je suis si simple. Mais mes moutons s'écartent. On me gronderait s'ils s'en perdaient quelqu'un. Quand reviendrez-vous? Oh, mais que ces moutons me fâchent. Et moi ici, mais que faire? Serez-vous ici sur le soir? Oh, sans faute. Oh, les jolis petits doigts. Oh, je n'ai jamais eu de bonbons aussi bons que ceux-là. Adieu donc. Voilà que je soupire, et je n'ai point eu de secret pour cela. Oh, mais mon ami. Que voulez-vous, mon amour? Oh, mon mouchoir, donnez! Ah non, je veux le garder. Il me tiendra compagnie. Mais qu'est-ce que vous en faites? Je me lave quelquefois le visage et m'essuie avec. Oh, et par où vous sert-il afin que je le baise par là? Partout. Mais j'ai hâte. Je ne vois plus mes moutons. Adieu jusqu'à tantôt. Adieu. Eh bien, votre jeune homme a-t-il goûté? Oui, goûtez comme 4. Il excelle en fait d'appétit. Et où est-il à présent? Je crois qu'il joue au volant dans les prairies. Mais j'ai une nouvelle à vous apprendre. Quoi? Qu'est-ce que c'est? Merlin est venu pour vous voir. Ah, je suis ravie de ne m'être point rencontrée, car c'est une grande peine que de feindre l'amour pour qu'il n'en sent plus. En vérité, madame, cela est bien dommage que ce petit innocent l'ait chassé de votre cœur. Merlin est au comble de la joie. Il croit vous épouser incessamment. Imagines-tu quelque chose d'aussi beau qu'elle? Me disait-il tantôt en regardant votre portrait. Ah, Trivelin, que de plaisirs m'attendent. Mais je vois bien que de ces plaisirs-là, il n'en tâtera qu'en idée. Et c'est d'une triste ressource quand on s'en est promis la belle et bonne réalité. Il reviendra, comment vous tirerez-vous d'affaire avec lui? Ah, jusqu'ici, je n'ai point encore d'autre parti à prendre que de le tromper. N'en sentez-vous pas quelques remords de conscience? Non. J'ai bien d'autre chose en tête qu'à m'amuser à consulter ma conscience sur une bagatelle. C'est ce qu'on appelle un cœur de femme complet. Je m'ennuie de ne pouvoir voir Arlequin. Je vais le chercher. Mais le voilà qui vient à nous. Il me semble qu'il se tient mieux qu'à l'ordinaire. Je suis curieuse de voir ce qu'il fera tout seul. Mets-toi à côté de moi. Je vais tourner mon anneau qui nous rendra invisibles. Qu'est-ce que cela signifie? Cela me paraît singulier. Où a-t-il pris ce mouchoir? Ne serait-ce pas un des miens qui l'aurait trouvé? Oh, si cela était Trivelin, toutes ces postures-là seraient peut-être de bonne augure. Je gagerais, moi, que c'est un linge qui sent le muscle.
Non, je veux lui parler. Éloignons-nous un peu pour feindre que nous arrivons. Oh, terre la titatata. Oh, bonjour, Arlequin. Je suis votre très humble serviteur. Comment? Voilà des manières. Il ne m'en a pas tant dit depuis qu'il est ici. Madame, voulez-vous avoir la bonté de vouloir bien me dire comment on est quand on aime une personne? Entends-tu, Triblat? Quand on aime, mon cher enfant, on souhaite toujours de voir les gens. On ne peut se séparer d'eux, et on les perd de vue avec chagrin. Enfin, on sent des transports, des impatiences, et souvent, des désirs. Ah, m'y voilà! Ressentez-vous tout ce que je vous dis là? Non, c'est une curiosité que j'ai. Il jase vraiment. Il jase, il est vrai, mais sa réponse ne me plaît pas. Mon cher Arlequin, ce n'est donc pas de moi que vous parlez. Oh, je ne suis pas un niais. Je ne dis pas ce que je pense. Qu'est-ce que cela veut dire? Où avez-vous pris ce mouchoir? Oh, je l'ai pris à terre. Et où est-il? Ah, il est à... Je n'en sais rien. Il y a quelques mystères désolants là-dessous. Donnez-moi ce mouchoir. Il n'était pas à moi. Et il le baisait. Qu'importe. Cachons-lui mes soupçons, ne l'intimidons pas, car il ne me découvrirait rien. Madame, ayez la charité de me rendre le mouchoir. Tenez, Arlequin, je ne puis vous l'ôter puisqu'il vous fait plaisir. Vous me quittez? Où allez-vous? Dormir sous un arbre. Allez, allez. Trivelin, je suis perdue. Je vous avoue, madame, que voici une aventure où je ne comprends rien. Que serait-il donc arrivé à ce petit peste-là? Il a de l'esprit, Trivelin. Il en a, et je n'en suis pas mieux. Je suis plus folle que jamais. Quel coup que le petit ingrat vient de me paraître aimable. As-tu vu comme il est changé? As-tu remarqué de quel air il me parlait? Combien sa physionomie était devenue fine? Et ce n'est pas de moi qu'il chante toutes ces grâces-là. Il a déjà de la délicatesse de sentiment. Il s'est retenu. Il n'ose me dire à qui appartient le mouchoir. Il devine que j'en serai jalouse. Qu'il veut qu'il ait pris d'amour pour avoir déjà tant d'esprit. Que je suis malheureuse. Une autre lui entendra dire ce « je t'aime » que j'ai tant voulu. Et je sens qu'il méritera d'être adoré. Je suis au désespoir. Sortons, Trivelin. Il s'agit ici de découvrir ma rivale. Je vais le suivre et parcourir tous les lieux où ils pourront se voir. Cherche donc, David. Je me meurs. Arrête-toi un moment, ma cousine. Je t'aurai bientôt conté mon histoire. Tu me donneras quelques avis. Tiens, j'étais ici quand il est venu. Dès qu'il s'est approché, le cœur m'a dit que je l'aimais. Cela est admirable. Il s'est approché aussi. Il m'a parlé. Sais-tu ce qu'il m'a dit? Qu'il m'aimait aussi. J'étais plus contente que si on m'avait donné... un mouton! Tous les moutons du hameau. Vraiment, je ne m'étonne pas si toutes nos bergères sont si aises d'aimer. Je voudrais n'avoir fait que cela depuis que je suis au monde. Tant je le trouve charmant. Mais ce n'est pas tout. Il doit revenir ici bientôt. Il m'a déjà baisé la main. Et je vois bien qu'il voudra me la baiser encore. Donne-moi conseil, toi qui as eu tant d'amants. Toi, je le laissais faire? Garde-t'en bien, ma cousine. Sois bien sévère. Cela entretient l'amour d'un amant. Quoi? Il n'y a pas de moyen plus aisé que cela pour l'entretenir? Non, il ne faut pas aussi lui dire tant que tu l'aimes. Et comment s'en empêcher? Je suis encore trop jeune pour pouvoir me gêner. Fais comme tu pourras, mais on m'attend. Je ne puis rester plus longtemps. Adieu, ma cousine. Je suis inquiète. J'aimerais autant ne point aimer que d'être obligée d'être sévère. Cependant, elle dit que cela entretient l'amour. Voilà qui est étrange. On devrait bien changer une manière si incommode. Voici mon amour, que j'aurais peine à me retenir. Vous voilà donc, mon petit cœur.
Oui, mon amant. Êtes-vous bien aise de me voir? Assez. Assez? Oh, ce n'est pas assez. Aussi fait, il n'en faut pas davantage. Oh, et moi, je ne veux pas que vous disiez comme celle-là. Ne me baisez pas la main, moi. Oh, ne voilà-t-il pas encore? Allez, vous êtes une trompeuse. Hélas, mon petit amant, ne pleurez pas. Vous m'aviez promis votre amitié. Et je vous l'ai donné. Ah non! Quand on aime les gens, on les empêche pas de baiser sa main. Tenez, voilà la mienne. Voyez si je ferais comme vous. Oh, ma cousine dira ce qu'elle voudra, je ne puis y tenir. Là, consolez-vous, mon amant. Baisez ma main puisque vous en avez envie. Baisez, mais écoutez. N'allez pas me demander combien je vous aime, car je vous en dirai toujours la moitié moins qu'il y en a. Cela n'empêchera pas que dans le fond, je ne vous aime de tout mon cœur. Mais vous ne devez pas le savoir, parce que cela vous ôterait votre amitié. On me l'a dit. Oh, tous ceux qui vous ont dit cela ont fait un mensonge. Ce sont des causeurs qui n'entendent rien à notre affaire. Oh, le cœur me bat quand je baise votre main et que vous dites que vous m'aimez. Oh, et c'est marque que ces choses-là sont bonnes à notre amitié. Cela se peut bien, car la mienne en va de mieux en mieux aussi. Mais n'importe, puisqu'on dit que cela ne vaut rien, faisons un marché de peur d'accident. Toutes les fois que vous me demanderez si j'ai beaucoup d'amitié pour vous, je vous dirai que je n'en ai guère, et pourtant cela ne sera pas vrai. Et quand vous voudrez me baiser la main, je ne le voudrai pas, et pourtant j'en ai envie. Cela sera drôle, je le veux bien. Mais avant ce marché-là, donnez-moi votre main que je la baise. Cela ne sera pas du jeu. Baiser, cela est juste. Oh, mais mon ami, peut-être que le marché nous fâchera tous les deux. Oh, quand cela nous fâchera tout de bon, ne sommes-nous pas les maîtres? Ah, il est vrai, mon ami. Cela est donc arrêté? Oui. Oh, cela sera tout divertissant. Voyons pour voir. M'aimez-vous beaucoup? Pas beaucoup. C'est pour rire au moins autrement. Et sans doute. Donnez-moi votre main, ma mignonne. Je ne le veux pas. Oh, je sais pourtant que vous le voudriez bien. Plus que vous, mais je ne veux pas vous le dire. Je veux la baiser ou je serai fâché. Vous badinez, mon amant? Non, Quoi, tout de bon? tout de bon. Tenez donc. Voici mon malheur. Paraissons. Waouh! Oh, Vous en savez déjà beaucoup? je ne savais pourtant pas que vous étiez là. Ingrat! Suivez-moi. Miséricorde! Oh, méchante femme! Hélas, je tremble encore de peur. Elle va peut-être tuer mon amant. Elle ne lui pardonnera jamais de m'aimer. Mais je sais bien ce que je vais faire. Je m'en vais assembler tous les bergers du hameau et les mener chez elle. Allons! Qu'est-ce que j'ai donc? Je ne puis me remuer? Ah, cette magicienne m'a jeté un sortilège aux jambes. Oh, monsieur, ayez pitié de moi. Non! Au secours! Au secours! Suivez-nous. Suivez-nous. Je ne veux Marchons. pas! Je veux retourner au logis! Fourbe que tu es, je n'ai pu paraître aimable à tes yeux. Je n'ai pu t'inspirer le moindre sentiment malgré tous les soins et toute la tendresse que tu m'as vue. Ton changement est l'ouvrage d'une misérable bergère. Réponds, ingrat, que lui trouves-tu d'aussi charmant? Parle! Ah, mais qu'est-ce que vous voulez? Je ne te conseille pas d'affecter une stupidité que tu n'as plus. Et si tu ne te montres tel que tu es, tu me verras poignarder l'un d'un objet de ton choix. Ah, et non, non. Pour de l'esprit, je vous promets que j'en aurai autant que vous le voudrez. Tu trembles pour elle. Ah, c'est que je n'aime avoir mourir personne. Tu me verras mourir, moi, si tu ne m'aimes. Oh, ne soyez point en colère contre nous. Mon cher Arlequin, regarde-moi. Repens-toi de m'avoir désespéré. Et j'oublierai de quelle part est venu ton esprit. Mais puisque tu en as, qu'il te serve à connaître tous les avantages que je t'offre. Ah, tenez. Dans le fond, je vois bien que j'ai tort. Vous êtes belle et brave, 100 fois plus que l'autre. Mais j'enrage. De quoi? C'est que j'ai laissé prendre mon cœur par cette petite friponne qui est plus laide que vous. Arlequin, voudrais-tu aimer une personne qui te trompe, qui a voulu badiner avec toi et qui ne t'aime point? Oh, si fait elle-même à la folie. Elle t'abusait, je le sais bien moi, puisqu'elle doit épouser un berger du village qui est son amant. Si tu veux, je vais m'envoyer la chercher, elle te le dira elle-même. Oh, voilà des paroles qui me rendent malade. Allons, allons. Je veux savoir cela. Car si elle me trompe jarnie, je vous caresserai, je vous épouserai devant ses deux yeux. Pour la punir. Je m'en vais donc la chercher. Ah oui, mais vous êtes bien fine. Si vous êtes là quand elle me parlera, vous lui ferez la grimace. Elle vous craindra.
Et elle n'osera me dire rondement sa pensée. Je me retire. Oh la peste! Vous êtes une sorcière. Vous nous jouerez un tour comme tantôt. Vous êtes au milieu du monde et on ne voit rien. Oh, je ne veux pas que vous trichiez. Faites serment que vous n'y serez point en cachette. Je te le jure, foi de fée. Oh, je ne sais pas si ce juron-là est bon. Oh, je me souviens à cette heure d'avoir vu quand on me lisait des histoires conjurées par le 6. Le Styx. Ah oui, le Styx. C'est la même chose. Oh, n'importe. Jurez toujours. Oh, dame. Puisque vous le craignez, c'est que c'est le meilleur. Eh bien, je n'y serai point. Je t'en jure par le Styx. Et je vais donner l'ordre qu'on l'amène ici. Et moi, en attendant, je m'en vais gémir. En me promenant. Mon serment me lie, mais je n'en sais pas moins le moyen d'épouvanter cette bergère sans être présente. Je donnerai mon anneau à Trivelin, qui les écoutera invisibles et qui me rapportera tout ce qu'ils auront dit. Appelons-le Trivelin. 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 Ah, Trivelin. Qu'est-ce que vous voulez? Madame? Faites venir ici cette bergère. Je veux lui parler. Et vous, prenez cette baille. Quand j'aurai quitté cette fille, vous avertirez Arlequin de lui venir parler et vous le suivrez sans qu'il le sache afin d'écouter leur entretien, avec la précaution de retourner la bague pour ne point être vu d'eux. Après quoi, vous me répéterez leur discours. Entendez-vous? Soyez exacts, je vous prie. Oui, madame. Est-il d'aventure plus triste que la mienne? Je n'ai eu lieu d'aimer plus que je n'aimais, et que pour en souffrir davantage. Cependant, il me reste encore quelques espérances. Mais voici ma rivale. Approchez, approchez. Madame, voulez-vous toujours me retenir de force ici? Si ce beau garçon m'aimait, c'est ma faute? Il dit que je suis belle. Dame, je ne puis pas m'empêcher de l'être. Lutin! Ah! Si je ne craignais de tout perdre, je la déchirerais! Écoutez-moi. Petite fille! 1000 tourments vous sont préparés si vous ne m'obéissez. Hélas, vous n'avez qu'à dire. Arlequin va paraître ici. Je vous ordonne de lui dire que vous n'avez voulu que vous amuser avec lui, que vous ne l'aimez point, et qu'on va vous marier avec un berger du village qui est votre amour. Je ne paraîtrai point dans votre conversation, mais je serai là sans que vous ne me voyiez. Si vous n'observez mes ordres avec la dernière rigueur, s'il vous échappe le moindre mot qui lui fasse deviner que je vous ai forcé à lui parler comme je le veux, tout est prêt pour votre supplice. Moi, lui dire que j'ai voulu me moquer de lui? Est-ce bien raisonnable? Oh, achevons vite de pleurer afin que mon amant ne croie pas que je l'aime. Le pauvre enfant, ce serait le tuer moi-même. Un maudite fée! Oh, mes yeux, le voilà qui vient. Mon ami? Eh bien, Bah regardez-moi! à quoi sert tout cela? On m'a fait venir ici pour vous parler, j'ai hâte. Qu'est-ce que vous voulez? Est-ce vrai que vous m'avez fourbé? Oui, tout ce que j'ai fait, c'était pour me donner du plaisir. Mon ami, dites franchement, cette coquine de fée n'est point ici, car elle en a juré. Oh là là, remettez-vous mon petit cœur. Dites, êtes-vous une perfide? Allez-vous être la femme d'un vilain berger? Oui, encore une fois, tout cela est vrai. Ah, le courage me manque. Qu'allez-vous donc faire, mon amant? Il va se tuer! Arrêtez-vous! J'étais obligée de vous dire de mentir. Ah, madame la fée, en quelque endroit que vous soyez ici, vous voyez bien ce qu'il y en est. Ah, soutenez-moi, m'amour, je m'évanouis d'aise. Voilà la fée. Non, mes enfants, ce n'est pas la fée. Mais elle m'a donné son anneau, afin que je vous écoutasse sans être vu. Ce serait bien dommage d'abandonner de si tendres amants à sa fureur, et aussi bien ne mérite-t-elle pas qu'on la serve, puisqu'elle est infidèle au plus généreux magicien du monde,
à qui je suis dévoué. Soyez en repos. Je vais vous donner le moyen d'assurer votre bonheur. Il faut qu'Arlequin paraisse mécontent de vous, Sylvia. Et que vous, de votre côté, vous feigniez de le quitter en le raillant. Je vais chercher la fée qui m'attend, à qui je dirai que vous vous êtes parfaitement acquitté de ce qu'elle vous avait demandé. Elle sera témoin de votre retraite. Pour vous, Arlequin, lorsque Sylvia sera partie, vous resterez avec la fée. Et alors, en l'assurant que vous ne songez plus à Sylvia infidèle, vous jurerez de vous attacher à elle. Et alors, vous tâcherez, par quelques tours d'adresse, et comme en badinant, de lui prendre sa baguette. Je vous avertis, dès qu'elle sera entre vos mains, la fée n'aura plus aucun pouvoir sur vous. Et en la touchant, elle-même, d'un coup de baguette, vous en serez absolument le maître. Pour lors, vous pourrez partir d'ici et vous faire telle destinée qu'il vous plaira. Je prie le ciel qu'il vous récompense. Oh, quel honnête homme! Quand j'aurai la baguette, je vous donnerai votre plein chapeau de liard. Préparez-vous. Je vais amener ici la fée. Oh, mon ami! La joie me court dans le corps. Il faut que je vous baise. Nous avons bien le temps pour cela. Taisez-vous donc, mon ami. Ne nous caressons pas à cette heure afin de pouvoir nous caresser toujours. Eh bien, Mais on vient. Dites-moi bien des injures pour avoir la baguette. Je crois, madame, que vous aurez lieu d'être contente. Allons, petite coquine! Sortez d'ici, friponne! Oh, mais voyez donc cette petite effrontée! Sortez d'ici! Mort de ma vie! Qu'il est drôle. Adieu, adieu, je m'en vais épouser mon amant. Une autre fois, ne croyez pas tout ce qu'on vous dit, petit garçon. Madame, voulez-vous toujours que je m'en aille? faites-la sortir, Trivelin. Je vous avais dit la vérité, comme vous voyez. Oh, je me soucie bien de cela. C'est une petite laide qui ne vous vaut pas. Oh, tenez, à présent, je vois bien que vous êtes une bonne personne. Oh, laissez faire. Nous l'attraperons bien quand nous serons mari et femme. Quoi? Mon cher Arlequin, vous m'aimerez donc toujours? Ah, et qui donc? Oh. J'avais assurément la vue trouble. Tenez, cela m'avait fâché tout d'abord. Mais à présent, je donnerai toutes les bergères des champs pour une mauvaise épingle. Oh, mais peut-être que vous n'avez plus envie de moi à cause que j'ai été si bête. Oh non, mon cher Arlequin, je te fais mon maître, mon mari, oui! Oh, je t'épouse, je te donne mon cœur, mes richesses, ma puissance. Oh, es-tu content? Oh, mamie, que vous me plaisez. Et moi, je vous fais donc ma personne. Et puis de cela encore. Ah, et je m'en vais mettre ce bateau à mon côté. Oh, oh, donnez vite, vous la casserez. Oh, tout doucement, tout doucement. Donnez, j'en ai besoin. Tout bon! Asseyez-vous! Et soyez sage. Je suis perdue, je suis trahi. Oh, et moi, je suis on ne peut mieux. Oh, vous me grondiez tantôt car je n'avais pas de J'en ai pourtant plus que vous. Oh, soyez sage! Madame la sorcière. Car vous voyez bien cela. Qu'on m'apporte ici mon petit cœur. Trivelin. Et puis tous mes valets, vite! J'ordonne. Je commande. On parle ensemble. Ma chère amie, je suis sorcier à cette heure. Voilà la machine. Tenez, prenez. Il faut que vous soyez sorcière aussi. Mon amant, nous n'aurons plus d'envieux. Vous êtes trop maîtresse, madame. Qu'est-ce que vous voulez de nous? Voyez encore ces vilains hommes qui m'ont fait peur. Oh, je vous apprendrai à vivre. Vite, donnez-moi la baguette afin que je les rosse. Non, allons, c'en est assez, mon ami. Bonjour, madame. Comment vous portez-vous? Vous n'êtes donc plus si méchante qu'elle est en colère. Oh, tout doux. Je suis le grand maître. Allons, qu'on nous regarde tout à l'heure agréablement. Allons, laissez-la tranquille. Soyons généreux, la compassion est une belle chose. Oh, je lui pardonne, mais je veux qu'on chante. Qu'on danse. Oh. Et puis nous irons nous faire roi quelque part.